De rosas y bosques. ¿Quién osó decir que en el bosque no sonríen las rosas? Ellas me encontraron. Eran dos. Brotaban de una rama fuerte y protectora que se agitaba sinuosa al compás del viento. Y como un murmullo dejaba escapar su aliento. Mientras las hojas crujían, miles de palabras no pronunciadas pendían del cielo con formas de nubes al amanecer. A veces las rosas se agitaban y con su fresca suavidad perfumaban los besos de la misma tierra. Padre bosque con sabor a fresas silvestres, abriga a tus rosas, protege tus aves y sigue amándolas siempre en libertad.